Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Паважаныя пасажыры, прычасова аплачвайце свой праезд і чакайце на прыпынку. Набыць талоны і праезныя білеты шматразовага карыстання вы можаце ў. Набытыя квіткі таксама дзейнічаюць і ў іншых аўтобусах і тралейбусах. Наступны прыпынак. 20 А мікрараён. Наступны прыпынак. 20 А мікрараён. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Гомель сустракае сяброў з 13 по 15 верасня 2024 года. У горадзе над Сожам 11 міжнародны фестываль харэаграфічнага мастацтва «Сожскі карагод». Грандыёзная падзея. Непаўторныя эмоцыі. Шчыра сябруем, разам святкуем. 20 А мікрараён. Наступны прыпынак. Улица Макаёнка. Наступны прыпынак. Улица Макаёнка. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Улица Макаёнка. Наступны прыпынак. Улица Свирыгова. Наступны прыпынак. Улица Свирыгова. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Улица Свирыгова. Наступны прыпынак. Универсам Бранский. Наступны прыпынак. Универсам Бранский. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Алло, здравствуйте, я сотрудник службы безопасности банка. Хочу банковской карте какая-то подозрительная активность. Скажите, пожалуйста, номер вашей карты, проводите СМС, и я помогу. Обязательно. Стоп! Милиция предупреждает, не передавайте данные вашей банковской карты ни под каким предлогом. Трехзначный код с обратной стороны карты и пароль из СМС могут использоваться мошенниками для снятия денег с вашего счета. Будьте бдительны. Универсам Бранский. Наступны прыпынак. Улица Агаронки. Наступны прыпынак. Улица Агаронки. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Уважаемые пассажиры, напоминаем вам о том, что проездные билеты необходимо предъявлять контролирующим лицам без футляра и ламинирования для проверки их подлинности. Улица Агаронки. Наступны прыпынак. Палат. Наступны прыпынак. Палат. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Национальный банк Республики Беларусь и Ассоциация белорусских банков предупреждают об участившихся случаях телефонного мошенничества. Алло? Вас беспокоит служба безопасности вашего банка. По вашему счету замечена подозрительная операция. Ваши деньги в опасности. Что же мне делать? Помогите! Надо срочно заблокировать карту. Быстро назовите мне ее номер и CVV-код. Никому никогда не сообщайте конфиденциальные данные банковской карты. Никому никогда не сообщайте пароли и коды из СМС-сообщений. Не выполняйте действия с банковской карты по просьбе третьих лиц. Будьте бдительны, берегите себя и свои деньги. Наступны прыпынак. Наступны прыпынак. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Пассажир, работай головой! Не ходи с транспорта, посмотри налево, направо. Движ по правилам. ГАИ знает, о чем говорит. Наступны прыпынак. Улица Тулавская. Наступны прыпынак. Улица Тулавская. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Улица Тулавская. Наступны прыпынак. Центральная поликлиника. Наступны прыпынак. Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Уважаемые пассажиры, С 1 февраля в автобусах маршрута номер 20 планируется возможность оплаты проезда банковской карточкой. Стоимость проезда по действующему тарифу 80 копеек за одну поездку. Центральная поликлиника. Наступний припинок. Микрорайон Лиликрым. Наступний припинок. Микрорайон Лиликрым. Осторожно, двери зачиняются. Автобус працуе без кондуктора. Микрорайон Лиликрым. Наступний припинок. Лямбитовская фабрика «Спартак». Наступний припинок. Лямбитовская фабрика «Спартак». Осторожно, двери зачиняются. Автобус працуе без кондуктора. Уважаемые пассажиры, нагадываем вам, что после уваходу ў салон аўтобуса пассажир обязаны доплатить проезд для наступнага прыпынку за несвоечасовую оплату предупредительный штраф. Будьте уважлівымі. Лямбитовская фабрика «Спартак». Наступний припинок. Универмаг Гомель. Наступний припинок. Универмаг Гомель. Осторожно, двери зачиняются. Автобус працуе без кондуктора. Гомель сустракае сяброў з 13 по 15 верасня 2024 года. У горадзе над Сожам 11-ы міжнародны фестываль харэаграфічнага мастацтва Сожскі карагод. Грандыёзная падзея. Непаўторныя эмоцыі. Шчыра сябруем, разам святкуем. Универмаг Гомель. Наступний припинок. Цирк. Наступний припинок. Цирк. Осторожно, двери зачиняются. Автобус працуе без кондуктора. Уважаемые пассажиры, с 1 февраля в автобусах маршрута номер 20 появилась возможность оплаты проезда банковской карточкой. Стоимость проезда по действующему тарифу 80 копеек за одну поездку. Цирк. Наступний припинок. Улица Жарковского. Наступний припинок. Улица Жарковского. Осторожно, двери зачиняются. Автобус працуе без кондуктора. Улица Жарковского. Наступний припинок. Площа Ленина. Наступний припинок. Площа Ленина. Осторожно, двери зачиняются. Автобус працуе без кондуктора. Национальный банк Республики Беларусь и Ассоциация белорусских банков предупреждают об участившихся случаях телефонного мошенничества. Алло? Вас беспокоит служба безопасности вашего банка. По вашему счету замечена подозрительная операция. Ваши деньги в опасности. Что же мне делать? Помогите! Надо срочно заблокировать карту. Быстро назовите мне ее номер и CVV-код. Никому и никогда не сообщайте конфиденциальные данные банковской карты. Никому никогда не сообщайте пароли и коды из СМС-сообщений. Не выполняйте действия с банковской картой по просьбе третьих лиц. Будьте бдительны, берегите себя и свои деньги. Площа Ленина. Наступний припинок. Предприемство Гринтерн. Наступний припинок. Предприемство Гринтерн. Осторожно, двери зачиняются. Автобус працуе без кондуктора. Гомель сустракае сяброў з 13 по 15 верасня 2024 года. У горадзе над Сожам 11-ы міжнародны фестываль харэаграфічнага мастацтва «Сожскі карагод». Грандыёзная падзея. Непаўторныя эмоцыі. Шчыра сябруем, разам святкуем. Предприемство Гринтерн. Наступний припинок. Завод генеральных приборов. Наступний припинок. Генеральных приборов. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Уважаемые пассажиры, калі ласка, своечасова заплатите за проезд. Национальный банк Республики Беларусь и Ассоциация белорусских банков предупреждают об участившихся случаях телефонного мошенничества. Алло? Вас беспокоит служба безопасности вашего банка. По вашему счету замечена подозрительная операция. Ваши деньги в опасности. Что же мне делать? Помогите. Надо срочно заблокировать карту. Быстро назовите мне ее номер и CVV-код. Никому и никогда не сообщайте конфиденциальные данные банковской карты. Никому и никогда не сообщайте пароли и коды из СМС-сообщений. Не выполняйте действия с банковской картой по просьбе третьих лиц. Будьте бдительны, берегите себя и свои деньги. Генеральных приборов. Наступны прыпынак. Улица Луганова. Наступны прыпынак. Улица Луганова. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Уважаемые пассажиры, напоминаем вам о том, что проездные билеты необходимо предъявлять контролирующим лицам без футляра и ламинирования для проверки их подлинности. Улица Луганова. Наступны прыпынак. Наступны прыпынак. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Наступны прыпынак. Улица Международная. Наступны прыпынак. Улица Международная. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Уважаемые пассажиры, с 1 февраля в автобусах маршрута номер 20 появилась возможность оплаты проезда банковской карточкой. Стоимость проезда по действующему тарифу 80 копеек за одну поездку. Улица Международная. Наступны прыпынак. Номер 2. Наступны прыпынак. Номер 2. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Номер 2. Наступны прыпынак. Улица Ленинградская. Наступны прыпынак. Улица Ленинградская. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Гомель сустракае сяброў з 13 по 15 верасня 2024 года. У горадзе над Сожам 11-ы міжнародны фестываль харэаграфічнага мастацтва «Сожскі карагод». Грандыёзная падзея. Непаўторныя эмоцыі. Шчыра сябруем, разам святкуем. Улица Ленинградская. Наступны прыпынак. 34 микрорайон. Наступны прыпынак. 34 микрорайон. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. 34 микрорайон. Наступны прыпынак. Улица 9 мая. Наступны прыпынак. Улица 9 мая. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Улица 9 мая. Наступны прыпынак. Школа номер 1. Наступны прыпынак. Школа номер 1. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Школа номер 1. Наступны прыпынак. А вот санкт-рыхтовок. Наступны прыпынак. А вот санкт-рыхтовок. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. А вот санкт-рыхтовок. Наступны прыпынак. Завод химичных виробов. Наступны прыпынак. Завод химичных виробов. Осторожно, двери зачиняются. Аўтобус працуе без кандуктара. Уважаемые пассажиры, с 1 февраля в автобусах маршрута номер 20 появилась возможность оплаты проезда банковской карточкой. Стоимость проезда по действующему тарифу 80 копеек за одну поездку. Завод химичных виробов. Наступны прыпынак. Зовут Кришна. Наступны прыпынак. Зовут Кришна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Уважаемые пассажиры, да выхаду рыхтуйцеся загадзя. Падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Не забывайцеся саступаць месца інвалідам, старым і пасажырам з дзецьмі. Зовут Кришна. Наступны прыпынак. Пасажырства Лады Тегрис. Наступны прыпынак. Пасажырства Лады Тегрис. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Пасажырства Лады Тегрис. Наступны прыпынак. Рэспубліканскі цэнтр радыяцыйнай медыцыны. Наступны прыпынак. Рэспубліканскі цэнтр радыяцыйнай медыцыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. Рэспубліканскі цэнтр радыяцыйнай медыцыны. Наступны прыпынак. МЦВ. Наступны прыпынак. МЦВ. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Аўтобус працуе без кандуктара. МЦВ. Прыпынак. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса. Free audio post production.